Moien, ech sinn d'Martine Schoellen an ech liesen iech elo d'Geschicht vum Grüffelo. Dat ass eng Geschicht, déi ech aus dem Engleschen iwwersat hunn a geschriwwen huet se d'Julia Donaldson a gemoolt huet se den Axel Scheffler. An ech wënschen iech vill Spaass. De Grüffelo, Eng Maus geet duerch den déiwen, däischtere Bësch. E Fuuss gesäit d'Maus, scho freet hie sech, Kleng léif Maus, wou geet et hin? Bei mir am Bau gëtt et Trüffelsterrinn. Wéi léif vun dir Fuuss, mee leider net elo, well de Mëtteg iessen ech scho mam Grüffelo. Mam Grüffelo? So, wien ass dann de Grüffelo? Du kenns de Grüffelo net? Wat eng Fro! Hien huet grujeleg Haueren a grujeleg Kloe gewëss a grujeleg Zänn an deem grujelege Gebëss. A wou trëffs du hien dann? Ma gläich hei bei dësem grousse Steen. A säi léifste Menü ass Fuussebouchée à la reine. Fuussebouchée, seet do de Fuuss, oh neen, Äddi kleng Maus, ech muss elo heem. Wéi domm vum Fuuss, dat schléit him op de Mo, dobäi gëtt et en dach guer net, de Grüffelo. D'Maus geet weider duerch den déiwen, däischtere Bësch. Eng Eil gesäit d'Maus, scho freet si sech, Wou geet et hin, kleng léif Maus? Bei mir gëtt et Téi a mengem Bamhaus. Fuerchtbar léif vun dir, mä leider net elo. Ech si schonn ënnerwee op en Téi mam Grüffelo. Mam Grüffelo? So, wien ass dann de Grüffelo? Du kenns de Grüffelo net? Wat eng Fro! Hien huet knubbeleg Knéien, un all Patt gräisslech kromm Zéiwe, 5 Stéck, an eng gëfteg gréng Waarz op sengem Nueseréck. A wou trëffs du hien dann? Ma gläich hei bei dëser Baach. An am léifsten ësst hien Eilen-Tartar. Eilen-Tartar, oh nee, oh nee! Äddi kleng Maus, a scho flitt se heem. Topeg al Eil, dat schléit hir op de Mo. Dobäi gëtt et en dach guer net, de Grüffelo. D'Maus geet weider duerch den déiwen, däischtere Bësch. Eng Schlaang gesäit d'Maus, scho freet si sech, Wou geet et dann hin, kleng léif Maus? Komm, mir feieren e Fest a mengem Holzhaus. Häerzlech léif vun dir, Schlaang, mee leider net elo, ech muss schonn op e Fest bei de Grüffelo. De Grüffelo? So, wien ass dann de Grüffelo? Du kenns de Grüffelo net? Wat eng Fro! Seng Ae sinn orange, seng schwaarz Zong hänkt déif erof a seng Dären um Réck sinn däischter mof. Wou trëffs du hien dann? Ma gläicht hei bei dësem Séi. A säi léifst Gedrénks ass Schlaangentéi. Schlaangentéi! Ouni mech, Äddi kleng Maus, a fort se krécht. Topeg al Schlaang, dat schléit dir op de Mo, dobäi gëtt et en dach guer net, de Grüffel. Oh, mä wien ass dëst Wiesen mat grujelege Kloe gewëss a grujelegen Zänn an deem grujelege Gebëss? Hien huet knubbeleg Knéien, un all Patt gräisslech kromm Zéiwe, 5 Stéck, an eng gëfteg gréng Waarz op sengem Nueseréck. Seng Ae sinn orange a seng schwaarz Zong hänkt déif erof a seng Dären um Réck sinn däischter mof. O Hëllef, lo steet en do, et ass en, de Grüffelo. De Grüffelo freet sech, Du kënns grad richteg dohier, du schmaachs bestëmmt gutt op enger Botterschmier. Gutt, seet d'Maus, ech kommen dir net op den Dësch, ech sinn nämlech dat gefaartsten Déier am ganze Bësch. Gi ganz no hannert mir, da beweisen ech dir, alleguer hu si Angscht viru mir. An der Rei laacht do de Grüffelo, Du gees vir, ech ginn dir no. Si gi weider a weider, bis de Grüffelo seet, Ech héieren en Zischen do vir bei deem holze Scheed. Et ass d'Schlaang, seet d'Maus. Moie Schlaang, wat e Pleséier! Mee d'Schlaang stuerkt just op d'Grüffeldéier. O mei, seet si, Äddi kleng Maus, an huerteg kraucht si an hiert Holzhaus. An, seet d'Maus, hat ech dat net gesot? Erstaunlech, seet de Grüffelo, an der Dot. No enger Weil seet do dat Grüffeldéier, Mir war et, wéi wann ech een hätt ruffen héieren. Ah, 't ass d'Eil, seet d'Maus, Moien Eil, wat e Pleséier! Mee d'Eil stuerkt just op d'Grüffeldéier. O mei, seet si, Äddi kleng Maus! A fort flitt si an hiert Bamhaus. An, seet d'Maus, hat ech dat net gesot? Erstaunlech, seet de Grüffelo, an der Dot. Si gi weider duerch de Bësch, bis de Grüffelo seet, Waart, ech héiere Schrëtt do vir um Paad. Et ass de Fuuss, seet d'Maus. Moie Fuuss, wat e Pleséier! Mee de Fuuss stuerkt just op d'Grüffeldéier. O hëllef, seet hien, Äddi kleng Maus! A fort leeft hien an säin ënnerierdescht Haus. Tjo, Grüffelo, seet d'Maus, wat sot ech dir? Alleguer hu s'Angscht viru mir. Mee lo fänkt mäi Mo un ze grommelen A mäi léifste Menü ass Grüffelosgratin mat roude Rommelen. Grüffelosgratin! Jäizt do dat Grüffeldéier, dréit sech ëm a leeft ganz séier. Alles war roueg am déiwen, däischtere Bësch. D'Maus fënnt eng Noss, scho freet si sech.